Batuk, pilek, sakit tenggorokan. Sudah minum obat, tapi tak kunjung henti. Bisa jadi penyebabnya karena polutan, bakteri, dan virus di udara loh. Kalau sudah minum obat, tapi tak kunjung sembuh, bisa jadi kalian terkena penyakit pernapasan, seperti ISPA. Mulai perhatikan kualitas udara di ruangan kalian dengan rutin membersihkan rumah secara berkala. Pastikan ruangan memiliki ventilasi yang baik agar sirkulasi udara segar dapat masuk. Terapkan pola hidup sehat dengan mengkonsumsi makanan bergizi, tidur yang cukup, dan berolahraga secara teratur. Serta gunakan air purifier dengan filter HEPA yang dilengkapi dengan plasma wave teknologi untuk menyaring polutan, mengurangi bakteri, serta virus di udara.